Alah, alah, Kak Zara. Ini, ah. Madok belakang sih, kok dia dah. Capeklah. Capek, Kak Iis. Wow. Hai. Capek. Hati-hati ya. Capek. Video dari bawah mah, Kak. Padil lah doa. Padil. Tu awak ndak masuak dah. Video, Dil. Kami di Koto Gak. Ma, Koto Gak di bawah itu dah. Nampak tu. Silau, silau. Ah. Wow. Nak iyo lo, ni lah. Nanti lo. Aduh. Video ke, eh? Eh, jangan. Dia memang berguna tu kurangnya. Iyalah, masuk cincin dulu, Stek. Sekali-sekali. Kau diam lah, tolong, ya. Orang cakap apa? Ada nama. Eh. Ai. Deh, menggigil kaki den. Sundak pungguang den sakik, eh. Gim. Sundak pungguang den. Deh. Nah, sa dulu. Padilah lah dulu, bianyo video. Nah, nak masuk ko lah. Ndak. Video. Video. Agak lah, agak lucu. Agak kian tu. Nah, arah situ lewat deh. Oi, oi. Itu urang tinggi situ. Eh, awak tinggi. Awak tinggi. Weh, hai, ai, ai. Kau, kau, dia meluncur, dia meluncur. Eh, lah, lah, semua baju dia. Jauh. Aduh. Jalanan yang terjal. Aduh.